Gue lagi bareng gue Ikram Arki. Kebetulan tadi abis hujan ya dan suara geluduknya gede banget. Tadi gue pikir suara geluduknya itu adalah suara yang sama yang terjadi di beberapa negara beberapa waktu kemarin. Beberapa negara itu heboh pokoknya di beberapa negara di Eropa, Amerika dan termasuk Australia itu dihebohkan oleh suara kayak trompet. Jadi kayak semacam suara trompet, maksudnya suara aneh yang berasal dari langit katanya. Dan emang ada suaranya. Dan menurut gue itu emang beneran gitu. Maksudnya itu bukan rekayasa manusia ya, entahlah ya, tapi menurut gue itu ilmiah. Itu berasal dari fenomena alam aja sebenarnya. Karena sebelumnya kalau nggak salah tuh di tahun 2012 entah atau 2014 gitu, gue lupa. Itu pernah terjadi juga, ada suara yang emang persis gitu sama kejadian kayak kemarin itu, suara yang terjadi di beberapa negara Eropa, Amerika dan termasuk Australia itu ya. Fenomenanya itu sebenarnya sama kayak ketika gunung mau meletus ya. Ketika gunung mau meletus, itu biasanya ada suara dari bawah gitu. Geluduk-geluduknya itu jadi semuanya dari magmanya itu, maksudnya dia mencuat gitu. Itu ada emang suara yang semacam seperti itu ya. Dan kemarin emang suaranya juga seperti kayak orang niup trompet. Banyak yang bilang itu sangkakala lah, maksudnya trompet itu semacam sign gitu. Kalau bentar lagi kiamat gitu. Sebenarnya sih maksudnya itu emang fenomena alam ya, karena emang ya mungkin bisa aja itu berasal dari dalam perut bumi yang emang terjadi beberapa pergeseran gitu. Biasanya kalau ada suara seperti itu biasanya akan diikuti oleh gempa atau enggak biasanya setelah gempa ada emang suara seperti kayak trompet tadi. Kayak dulu waktu kalau nggak salah itu tsunami di Aceh. Setelah tsunami itu kalau nggak salah atau beberapa saat sebelum tsunami itu emang ada suara. Jadi emang beberapa saat sebelum tsunami-nya itu dia ada suara itu gitu. Jadi itu semacam sign, emang dia kayak semacam memperingatkan orang-orang mungkin setelah suara ini bakal ada kejadian apa gitu ya. Ya entah ya, gue nggak tahu kemarin kalau suara trompet yang terjadi di beberapa negara di Eropa, Amerika termasuk Australia itu adalah semacam sign gitu. Mungkin dalam waktu dekat ini mungkin bakal ada kejadian apa gitu, mungkin ya entahlah ya, who knows gitu. Kalau menurut itu ilmiah. Karena mungkin bisa aja berasal dari perut bumi yang emang kalian tahu sendiri lah gimana sekarang keadaan bumi gitu ya, maksudnya isu global warming, bumi keadaannya sekarang gimana, maksudnya udah yang bumi udah tua lah ya. Kalian tahu sendiri udah banyak banget gitu kejadian-kejadian yang maksudnya emang yang ya gempa lah, gunung meletus, dan terakhir kemarin kan gempa itu yang paling gede itu di Nepal ya. Gue turut berduka cita dan itu make sense sih menurut gue, gempa beberapa fenomena alam yang terjadi di bumi karena emang mungkin bumi juga udah capek entahlah ya. Tapi gue yakin itu emang berasal dari perut bumi dan akhirnya ketika mungkin bumi udah capek gitu dan akhirnya kemungkinan terburuk kita kiamat gitu. Ya mungkin emang suaranya itu mungkin akan semakin membesar gitu sebelum akhirnya terjadi kiamat gitu ya. Ya Allah walam bisawam ya, nauzubillahi min zalik. Kemarin itu suara trompet tuh mungkin katanya ada yang konspirasi Illuminati dan masih bisa masuk akal juga kalau bisa dibilang itu konspirasi Illuminati, karena seperti yang kalian tahu semua yang ada di dunia maksudnya beberapa kejadian aneh-aneh gitu yang emang sebenarnya itu emang ada ditulis di beberapa kitab orang-orang gitu ya, entah itu Al-Quran, Bible atau enggak kitab suku-suku kayak suku Inka gitu atau enggak suku Maya, itu ada di beberapa tulis tahun ini persis di tanggal segini hari ini gitu, tepat setelah maksudnya tepat matahari berada di sini bla bla gitu akan terjadi suatu fenomena alam yang kayak gini gitu. Biasanya orang-orang di Illuminati itu, orang-orang di Amerika itu berusaha membuat isu itu menjadi nyata gitu. Kayak misalkan tragedi WTC atau enggak apa gitu. Banyak sebenarnya yang sebenarnya itu cuma buat membuat orang-orang takut sih sebenarnya, kayak misalkan segitiga Bermuda itu sebenarnya katanya setiap orang lewat sana pesawat hilang, kapal hilang, itu sebenarnya maksudnya itu konspirasi Illuminati dan akhirnya orang-orang jadi percaya gitu setiap ada kapal lewat atau apa tiba-tiba hilang. Itu kan bisa-bisanya orang Illuminati aja gitu maksud gua, yang dia berusaha membuktikan ke orang-orang itu kalau ini emang kejadian gitu fenomena alam yang buat nakut-nakutin orang, akhirnya ya dan dengan cara mereka menghilangkan nyawa orang-orang gitu. Ya pokoknya jangan percayalah hal yang kayak gitu, maksudnya ketika ada suara seperti yang kemarin tuh suara trompet yang aneh itu nggak apa-apa ya, itu fenomena alam biasa. Dan yang penting sekarang gimana caranya kita sebagai umat manusia gitu bisa mempertebal iman dan takwa. Ya itu aja sih untuk mempersiapkan diri aja gitu kalau misalkan kemungkinan terburuk apa-apa gitu ya. Dan sekian dari gua Ikram Arki, dan terima kasih telah mengikuti wejangan dari gua, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya.
semuanya, makasih ya buat kalian yang udah nonton video-video kita di Digidi Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan buat kalian jangan lupa ya like, comment, subscribe, and share ya. Ngomongnya apa aja? Jangan lupa tonton terus episode berikutnya dari Ganteng-Ganteng Serigala. Udah. Iya. Web seriesnya mana? Dah. Jajan baju baru.